Crees que conoces la historia del Silbón. Crees que sabes que es un espectro de los llanos, que camina con un saco, que silba por la noche, y que quien escucha su silbido está condenado. Pero lo que jamás te han contado es que detrás de ese silbido hay fragmentos de historia, reales noches perdidas en el llano, y testimonios de hombres que regresaron cambiados, y que la leyenda es mucho más oscura y antigua de lo que te imaginas. Hoy te llevamos al corazón de los llanos, donde el viento parece hablar y donde los viejos guardan secretos. Te mostraremos relatos que no verás en ningún folclore turístico. Y al final, escucharemos una grabación que nos entregaron. Si es verdadera o no, lo decidirás tú. Pero te aseguro que te pondrá la piel de gallina, según la versión que más circula entre los jinetes y pescadores del llano. El Silbón fue un hombre que cometió un crimen atroz. Asesinó a su propio padre y obligó a su madre a recoger los restos. Llenó un saco con huesos y, maldito por la mujer que le dio la vida, quedó condenado a vagar eternamente cargando esos restos, silbando una melodía que confunde a los vivos. El silbido es su firma, suena cercano cuando está lejos, suena lejano cuando está cerca. Una inversión que ha costado más de una noche de sueño a quienes lo escucharon. Esa paradoja del sonido ha hecho que los pastores lo respeten, que los perros huyan y que las fogatas se apaguen en un instante. Pero eso es solo la superficie. Los llanos son gigantescos y el paisaje juega con los sentidos en espejos de agua, altas gramíneas y noches sin luna que parecen absorber la luz. Ahí, entre los hatos y los hoyeros, la historia del Silbón se entrelaza con la memoria de familias, con venganzas antiguas y con pérdidas inexplicables. Unos cuentan que lo vieron como una sombra alta, con un saco a la espalda. Otros juran que apareció como una figura envuelta en polvo, con los ojos como brasas. Hay quienes dicen que no se lo ve bien, que su presencia se anuncia solo por el silbido y el sonido seco de huesos chocando dentro del saco. Los relatos se repiten: una noche de viento, un silbido extraño y el rastro de un hombre que ya no está allí. Recopilamos historias de 3 testigos que nos helaron la sangre. El primero, un llanero de la vieja guardia que prefiere no dar su nombre, nos contó que hace años, en una madrugada de noviembre, su caballo se detuvo en seco y dejó de comer pasto. Escuchó un silbido que al principio creyó lejano. Se tapó el oído y entonces el silbido sonó a su lado, clavándose en el aire como una daga. Cuando alumbró con la linterna, vio huellas que terminaban en el agua sin romperla, como si el suelo hubiera tragado al caminante. El segundo testigo, una mujer que guardaba ganado, recuerda que sus perros se negaron a entrar al corral y que al asomarse vio flotando en la cuneta un pequeño zapato infantil mojado y cubierto de barro. Nadie en su familia tenía un niño perdido. El tercer relato fue de un camionero que cruzaba una vía rural y escuchó el silbido justo antes de que su radio se apagase. Frenó, miró el retrovisor y por la ventana de la madrugada juró ver una silueta con un saco que parecía desgarrar el aire. Al día siguiente encontró el camino lleno de huesos, de animales esparcidos, como si alguien hubiera vaciado un saco sin querer. Ninguno de ellos buscaba fama. Todos coincidían en una cosa: después de esa noche, fueron personas distintas. Lo que nosotros proponemos en esta investigación, y esto es lo que nunca te contaron, es que el Silbón no es solo un castigo individual, ni un cuento para asustar caminantes. Podría ser la voz colectiva de algo más grande. En algunos rincones del llano, los viejos aseguran que aparece tras grandes traiciones en disputas por tierras, venganzas por robos, familias quebradas por secretos. Su figura sería un símbolo que recoge angustia social, un recordatorio vivo de culpas que no duermen. Imagina comunidades que ante un crimen sin resolver, construyen un personaje que devora la culpa y la devuelve en forma de miedo. El Silbón sería la manifestación de esa culpa, un portador de huesos que recuerda a todos
lo que no deben repetir. Esa lectura no niega lo sobrenatural, lo integra. El fantasma sirve para contar la historia que no se puede nombrar sin miedo. Pero no nos quedamos en la teoría. Pasamos una noche en coche, por una trocha apenas usada, entre árboles de morícol y charcos que reflejaban la luna. Íbamos con grabadoras de alta sensibilidad y con un viejo llanero que nos dijo: ansí lo oyes, no le sigas el ritmo. Si lo persigues, lo llamas. El viento subía y bajaba como si respirara. A las 3 de la mañana empezó un silbido lejano, una nota larga y quebrada, y luego otra más aguda que pareció rodearnos. Al minuto, el sonido se transformó, dejamos de oírlo en la lejanía, y lo sentimos a un lado, como si alguien caminara por la maleza con un saco que golpea suavemente. El grabador captó un segundo plano. Además del silbido, había un chasquido sordo, una especie de golpeteo que no era ni rama ni animal. En la pista se distingue, muy bajo, un crujido como de huesos frotándose entre sí. Pocas cosas son tan humanas y tan inhumanas a la vez. Alguien nos entregó después esa grabación. La escuchamos miles de veces. La mayoría dirá que puede ser manipulación, que el viento, que el crujido de la carrocería. Y es cierto, puede haber explicaciones naturales, pero quienes pasan la vida en esos parajes reconocieron en la forma del silbido una melodía, que no es común en aves, ni inciensos, en un patrón que repiten las voces antiguas. Además, varias comunidades nos contaron que años atrás, después de una gran riña por tierras, aparecieron huesos en los caminos, y el antiguo perro de un caserío se negó a entrar a su corral durante semanas. ¿Coincidencia? Para el Silbón, quizá no existen las coincidencias. Si crees que el Silbón es solo un cuento de terror para niños, te equivocas. Es una leyenda viva que se alimenta de historias reales, de noches sin testigos y de rencores que se niegan a morir. Y si te preguntas qué pasa si lo escuchas, los viejos tienen la misma respuesta: guarda silencio. No respondas al ritmo, no te pongas a su altura. Algunos, los pocos que osan decirlo, confiesan que quien lo oye y corre, corre rumbo a la muerte. Quien lo ignora, quizás se salva, o quizás solo se confunde la distancia lo suficiente para cambiar el destino. Porque el Silbón puede ser leyenda, puede ser memoria social, puede ser brisa que juega con las cuerdas de una guitarra, o puede ser algo que aún camina bajo la piel de la noche. Lo que sí es cierto es que después de conocer estas historias, después de imaginar el saco lleno de huesos balanceándose en la oscuridad, ya no volverás a escuchar un silbido en la llanura sin pensar en él. Y si alguna vez cruzas los llanos y oyes ese llamado, recuerda esto: no lo mires a los ojos, no le sigas el compás, porque hay leyendas que no solo cuentan el pasado, miran a ti desde el futuro.